contenta porque he logrado mi objetivo. ¿Qué tal? Contame el rendimiento, el nivel, las competidoras, ¿fue difícil? Sí, algunas competidoras fueron, o sea, tenían un nivel muy bueno y claramente me hicieron buenos puntos, pero yo me esforcé bastante para claro, sacar los campeonatos. ¿Qué se necesita en este deporte? Más allá de la efectividad, seguramente la parte física también, ¿no? Sí, tenemos que estar preparadamente físicos y también mentalmente. ¿Qué tal? ¿A quién se lo dedicas este logro? Se lo dedico a mis padres, bueno, a mi mamá en especial, a mis profesores, a la AGED que me auspicia y también a la farmacia San Agustín. Ahora hay que prepararse, ¿hay otro torneo al que vas a asistir? Sí, el G1 en Tarija, que espero entrar a cuadro y, claro, jugar bien. Felicidades. Gracias.